Dahulu banyak anak kami ading beading 15 orang. Ulun kira kami ini pembanyaknya sudah. Sekalinya ulun tulak ke satu kampung, ada guru di situ. Ulun takuni berapa ikung anak guru? 18 je. Mak ulun guru ini kayak bisi pabrik seorang, 18 anak. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus nih membahayakan juga, 18 anak. Imam terkejut melihat periman masuk ke masjid. Uja imam napa ikam masuk ke masjid, salah alamat. Uja nang periman, ulun hendak bertaubat. Bagus tuh je Pak Imam. Ulun gin semalam jadi periman, taubat jadi imam, pantas wani membihau. Uja Pak Imam, ikam sudahlah belajar sembahyang subuh. Sudah Pak Imam je. Kotakuni je sidin. Berapa rakaat ikam sembahyang subuh? 3 aja sidin. Terajang den oleh imam melacong, untung lalungkangnya kada berpasang belum. Kayak masjid nang di sebelah tu. Asa inya hanang baik. Kita ni kada boleh merasa hebat sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Karena kita ni sebenarnya kalau kita hendak menyelidiki, kita ni awan hayam gin kalah. Coba lihat hayam. Hayam itu punya kelebihan. Hayam tuh kalau senja anaknya dikumpulkannya masukkan ke kurungan. Suahlah kita melihat anak hayam berkeliaran di malam hari. Kada suahlah kita melihat ada anak hayam berkeliaran di malam tahun baru. Nah, berkeliaran anak siapa? Anak kita. Berarti kita kada lebih hebat daripada hayam. Maka itu kita jangan memandang diri kita paling hebat daripada orang lain. Kenapa? Sekurus-kurus ikan pasti ada dagingnya, tapi selamak-lamak ikan pasti ada tulangnya. Sehebat apapun kita ada kurangnya. Sebelum penyampaian ceramah, izin guru ulun berpantun sedikit. Oh iya. Kelupaan dari panitia bahwa acara pada malam hari ini juga disiarkan secara langsung atau live streaming lewat YouTube yang sudah dibagi, channelnya dibagikan oleh panitia. Mungkin Bapak Ibu sudah ada lihat ya. Jadi bagi jamaah sekalian yang tidak bisa berhadir ke tempat ini juga bisa menyaksikan langsung lewat live streaming atau channel YouTube-nya. Kucing kurus mandi di papan, andakannya di Sungai Kalayan. Ujar urang, guru kita nih mirip Banar lawan Afgan. Sekali dilihati dasar bebanaran. Baik Bapak Ibu sekalian, mari kita dengari ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustadz Kiai Haji Fahrudin Nur. Kepada beliau dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus alim ulama, tuan-tuan guru,
beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, takmir masjid, para imam, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka pengajian yang diadakan pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan dan kumpulnya kita pada malam ini menjadikan sebab Allah turunkan rahmat di tengah-tengah kita, sehingga kita kada bulik meninggalkan tempat ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, Sahabat Ali karramallahu wajhah, beliau berkata, laula khamsu khisal la saran nas kulluhum salihin. Jikalau tidak karena 5 macam perkara, niscaya semua kita umat manusia akan menjadi baik. Cuman 5 macam ini penghalang sehingga kita gagal menjadi orang baik. Yang pertama, al-qana'atu bil jahli, hidup menerima apa adanya tanpa ilmu. Kada ada keinginan untuk belajar ilmu, kada ngerti, kada mau belajar, kada paham, kada mau bertanya. Tapi pura-pura paham, itu namanya qanaah. Ada kisah orang kita Banjar berjualan itik yang hendak menukar orang kita Jawa. Jar orang Banjar itik mbak, jar orang Jawa iki lanang apa wedo. Artinya itik laki kah itik bini kah? Orang Banjar kada mengerti, tapi qanaah benar. Kada lalu betakun, ulangnya pulang, itik mbak, jar orang Jawa iki lanang apa wedo. Jar orang Banjar bisa ai mbak ai berenang cuman kada laju. Aturannya apa salahnya betakun tuh kan qanaah namanya. Kada tahu kada betakun. Ada lagi yang satu, orang kampung berdua berjalan ke kota. Rupanya di kota ini disurungi minuman limon seperila, warna hitam bebutul kaca. Sekalinya dibuka oleh tuan rumah, cus dia menyambur. Waduh, dia yang seikong. Mantapnya minuman orang kota kayak ular sambur. Begitu dibuka langsung menyambur. Sekali ditumpah ke dalam cawan, menggurak. Waduh, ya yang sikong mantapnya. Banyu menggurak suruh ngisidin. Sudah itu disuruh minum. Jar tuan rumah, silahkan minum mas. Oh janang datang kahina madang dingin. Oh jar tuan rumah, ini kada minuman panas, ini minuman dingin. Kada usah diwaluhi kami jisidin. Kami tuh ada jelas dah menggurak di mana dinginnya. Akhirnya diminum oleh tuan rumah. Begitu tuan rumah minum, merasa rugi enang berdua nih. Rugi kalah dengan tuan rumah. Tuan rumah sanggup meminum banyu menggurak. Kenapa kita kada? Diminum sidin, jar sidin melatup lailat. Urusan belakangan. Yang penting jangan kalah. Sokalnya diminum dingin dan nyaman. Hendak bertambah lagi supan.
Hujan nang sikong kada usah payah-payah kita. Mumpung masih di pasar, kita tulak ke toko nukar surang, tulak ke warung cari surang, nukar surang, nyaman intuh menginum. Hujan nang sikong apa miriknya? Miriknya tak sebelah sana. Hujan nang satu mirik kada penting, yang penting botol kaca warna hirang. Selesai. Tulakanai juga orang kadang betakon tadi bang, sekalinya sampai ke warung, orang warung betakon, beli apa mas ya? Janang berdua nantilah, tengok-tengok dulu ya. Rupanya tengok-tengok, tak tengok kicap-cap bulan. Nah itulah pak yang mau kami beli Jasidin. Sudah dibayari, inta bukakan. Ujar tukang warung, jangan dibuka di sini pak. Karena bila dibuka bisa terbalik. Ujar nang berdua, kami pak hendak mau beli kedah. Kami hendak minum di sini pang sudah. Oh ya nang ampun warung pak, ini bukan minuman, ini cacahan iwak bepanggang. Ujar Sidin kada usah didustai, kami hanya rimbah minuman. Sini aku menginumnya Jasidin. Soalnya diminum ya Allah masinnya kada katulungan. Baguyangan bulu mata menghabiskan, boleh ke rumah seminggu behiraan. Nah, itu baru ilmu dunia, kada mau bertakun sengsara. Apalagi ilmu akhirat. Urusan dunia saja bila kada berilmu gagal menjadi orang sukses. Ada kisah kawan ulun, orang ini gawinya membilok, seminggu sekali tulak membilok berdagang, nang didagangakan uyah. Suatu saat berdagang uyah, rupanya uyahnya bersisa. Berapa sisanya? 2 karung. Nah bingung Sidin, uyah nang bersisa 2 karung ini di mana menyimpan nih? Mahadang minggu hadapan, ditinggal di kendaraan, dicuntan maling, diandak di rumah sempit, rumah halui, anak banyak. Orang bahari itu bebanyakan anak bang. Inya punya prinsip, ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rejeki. Kalau demini ikan belanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Kalau di kampung ikan belanak kepala karas, banyak anak habis beres. Dimulai panggo pantun, banyak bisi pantun bukan sedikit. Jadi orang dulu banyak anak, kami ading beading 15 orang. Ulun kira kami ini pembanyaknya sudah. Sekalinya ulun tulak ke satu kampung, ada guru di situ. Ulun takuni berapa ikung anak guru? 18 je. Mak julun guru ini kayak bisi pabrik seorang. 18 anak. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus nih membahayakan juga 18 anak. Diandak di rumah sampit, akhirnya hujan nang seikong kita randam di sumur aja. Karena minggu hadapan hanya diambil. Amun direndam di sumur dijamin Jasidin maling gak ada melihat. Inya bungol pang. Ada tahu kalau direndam ke sumur bisa lanah. Randamnya 2 karung ke sumur. Sampai minggu hadapan hendak tulak berdagang, tajunai si bungol nih mencari uyah nang dalam sumur. Ai Jasidin hilang. Hibatnya maling ini dia tahu aja pada ada sumur dalam pada ada uyah dalam sumur. Ujian nang sikung kada mungkin. Di mananya tahu pada ada uyah dalam sumur. Sini aku menajuni Jasidin. So kalau ditajuni hahar tahahar karungnya. Angkat Sidin, wah Jasidin hibat jo maling nih. Menyuntan uyah karungnya ditinggal. Bukan maling hibat, seorang bungol. Itu baru ilmu dunia. Bayangkan ilmu akhirat. Maka kita jangan gagal untuk menjadi orang baik. Harus senang di majelis ilmu. Malam ini kita senang, merasa nyaman kita. Walaupun hujan labat kada masalah.
karena ulun berserubung. Yang kehujanan kan pian bukan ulun. Kenapa kita kada begisir? Karena kita merasa nyaman. Kenapa kita hadir malam ini merasa nyaman? Karena pahalanya ganal. Ujar sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawu'an. Aku lebih suka Jasidin dapat pahala hadir di majlis ilmu daripada dapat pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Nah, siapa nang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat? Alangkah sembahyang tarawih 20 rakaat saja, itu masih banyak yang mencilat. Belum selesai bulikan dah. Ada orangnya sebelah sana terdudukan pinggir parit tuh. Jadi harapan kalau nak sembahyang 1000 rakaat kada cukup semalam tuh. Tapi hadir kita di sini lebih baik daripada itu. Lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Apabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, orang mati jarang. Apalagi berdiam di kampung ini. 2 kali setahun hanya ada mati, itu kan batu tunjulan. Masing-masing kada hendak mati. Apalagi di kampung dia 20 orang orangnya. Mun hari-hari mati 20 hari juga tutup kampung kada berorang lagi. Tapi kita hadir di sini pahalanya lebih daripada itu, makanya kita merasa nyaman. Karena sahnya amal itu dengan ilmu. Kalau kada berilmu kada sah. Ada kisah orang berempat belajar sembahyang tapi kada tuntong. Hendak sembahyangan seikong jadi imam, bertiga jadi makmum. Rupanya nang jadi imam nih hendak bakantut, ditahan Sidin. Alhamdulillah berhasil bakantut, kada bersuara tapi berbau. Baunya nih tahambur sampai ke nang bertiga. Ada seikong kada sabar bepandir, siapa bakantut nih Sidin. Nang seikong memadahi, jangan bepandir Sidin. Orang sembahyang tu jadi kada boleh bepandir. Sakarnya nang seikong menjawab, untung aku kada bepandir Sidin. Itu karena kada beilmu tuh. Makanya kita anak tuh macal kah kada kah, pokoknya suruh sekolah aja. Inyamun sudah beilmu, walaupun anak tuh macal, kena bila hendak berubah nyaman. Tapi kalau kada beilmu, mun hendak taubat kayak apa, kita sudah matian. Kayak apa inya ada kisah pulang. Periman kelas kakap, gurunya berkisah terus apabila ceramahnya aja. Suka-suka saya lah, mulut-mulut saya, masalah buat lo. Hendak bertaubat. Oh jenang sikong kita taubat hal gitu, hok dah menggawi dosa. Oh jenang sikong ke mana? Ke masjid. Apabila tengah malam. Oh Jasidin kalau tengah malam masjid tutup, orangnya kedede. Mun kayak itu Jasidin kita ke masjid subuh aja. Mahadang ada suara mengaji di masjid, berarti ada orangnya, cocok rondeng. Rupanya entah macam mana tadahulu nang seikong ke masjid. Sampai ke masjid sekalinya orangnya hanya seikong, siapa? Imam. Imam terkejut melihat periman masuk ke masjid. Oh ya imam napaikam masuk ke masjid, salah alamat. Ujian nang periman, ulun hendak bertaubat. Bagus tuh je Pak Imam. Ulun gin semalam jadi periman, taubat jadi imam, pantas wani membihau. Oh ya Pak Imam, ikam sudahlah belajar sembahyang subuh. Sudah Pak Imam je. Kotakuni Jasidin. Berapa rakaat ikam sembahyang subuh? 3 Jasidin. Terajang den oleh imam melacong, untung lalungkangnya kada berpasang belum. Kayak masjid nang di sebelah tuh. Itu pang tuh nang di saprah amal. Makanya kita di pertengahan ceramah amun pian setuju kita menjalankan surban ulun nih. Ingkuti tapi nya diingkuti terus. Dibubuat diai. Karena di akhir imbahnya hanya dililang. Bila mahal ulun julung, bila kada ulun babulik, selesai. Maka itu kita hidup nih harus berilmu. Jadi bukahnya. Begitu buka bertemu dengan kawan yang sikong tadi, nang hendak taubat. Uja kawannya kenapa maka bulik? Uja Sidin taubat ditunda.
Kenapa ditunda? Karena imam syarik. Kenapa syarik? Inya betakon jasidin. Berapa rakaat sembahyang subuh? Ku jawab 3. Terajang din untung saut melacung lewat longkang. Bulikan aja. Ujan nang sikung dah hendak ulun karena bulik ulun nak bertaubat dah mantap sudah. Oh jasidin ikam ni wani ke masjid ku takuni memangnya ikam sembahyang subuh berapa rakaat? Ujah kawannya 2 juga. Bulik aja jasidin. Ulun nang 3 aja nak dibantainya. Apalagi kau biar 2 ha selesai di tempat kau jasidin baik bulikan ha. Bulikan kesian. Kesian kan? Kalau anak kita kada berilmu kesian. Uma guru aja ulun ni hendak kai menyekolahkan anak ke pesantren, tapi keturunan kadeda. Keturunan orang alim jauh sekali. Coba guru aja. Nah, abahnya ni guru aja gawian tukang jarat burung beburak. Neneknya tukang jarat harimau. Datuknya tukang tangkap buaya. Maka buaya darat pulang. Marah, adakah keturunan kadakah? Masuk akan aja. Uma guru aja anak ulun ni pembebal. Mengalihi pembebal kada dapat juga marah. Dapat kayaknya belajar kadakah? Masuk akan ha. Ada kisah orang pembebal. Pematuhoknya melajari. Kada mau dapat doa nang apa aja kada mau hafal. Diakali kiainya, uja kiai bila kada hafal doa makan selama 3 hari kada boleh makan. Apa kada terliur kawan menghafal. Alhamdulillah hafal doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Hafal sidin. Indo pang doa sidin. Imbas sembahyang Rabbana apa namanya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Doa nang apa aja ngintu pang imbah belajar ngintu juga sekalinya dibawa kawannya tulak orang aroh. Kawannya memimpin tahlil. Begitu asik berzikir kawannya kompak turunan ke tanah. Begenaan di bawah rumahan. Begitu sudah ampih berzikir, bingung sidin siapa baca doa. Kawan hilangan. Tertinggal sidin seorangan santri awan masyarakat kada nang bisanya berdoa. Sibuk sidin batu tunjulan siapa baca doa. Hujat tuan rumah kada bisa kada baca doa, takor aku je sidin. Ayam 3 ekong dah terabang, mau kada berdoa, kada jadi aku nyurong je sidin. Ayo baca doa, ikam je sidin santri baca doa. Baca doa makan. Rabbana apa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Supaya panjang dari 2 haul diulang-ulang din. Tuan rumah dengan masyarakat berhimat baamin. Kenapa? Tuan rumah bungol juga. Kada tahu di 2 haul. Lalu digelar oleh kekawanannya Allahumma barik lana. Hilang ngaran aslinya. Mana aja Allah membarik lana tadi. Sekalinya suatu malam berjalan di malam hari di kampung, tetamu hantu pucong. Awan hantu suluh. Maju nang banyak ayat Quran hafal, bacakan ayat kursi, tiup makin beparak suluhnya. Pucong makin beparak, nang seikong baca doa makin beparak pucongnya. Maju nang pembebal tadi. Baca akannya doa makan tadi jasidin Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bukahan pucong. Nih je pucong nih mau lambat bukahan dimakannya. Rupanya pucong tuh bisa juga bahasa Arab rupanya. Ternyata ada aja manfaatnya. Makanya kita malam ini datang di sini berkumpul, pahamkah, kadakah, tetap dapat manfaatnya. Kalau kita kada suka dengan pengajian, gagal kita menjadi orang baik. Kenapa? Karena hadir di pengajian itu sesungguhnya menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maka itu ujar Imam Sufyan bin Uyainah, lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an abdal minal ilmi wal fiqhi. Tidak adalah pemberian Allah kepada hamba setelah pangkat anbiya yang lebih baik daripada ilmu dan paham fikih. Orang kalau sudah berilmu, kasarnya mengakali orang gen boleh. Ada kisah orang dulu mengakali orang, guru mengakali orang, nyebi ilmu apa? Jadi ada di zaman dulu orang hendak berkorban sapi satu, orang belepan, kan kada boleh. Sapi seekong kan betujuh, inya hendak belepan, karena anaknya 6, inya laki bini, inya hendak setunggangan di akhirat. Amun betujuh tertinggal sikong, daripada tertinggal bik berjalan beretaan di sidin. Ujar orang marah, memang kayak itu pang sapi seekong hagin betujuh. Kebetulan sidin ada mendengar tuan guru di kampung tuha dah. Tuan guru ni kada kama mana lagi karena tuha diundang orang kada lagi, dipakai orang kada lagi tuha bang. Ini nang apa aja mau sudah tuha tu kada dipakai kada lagi. Sepida tuha kada dipakai lagi, bini gen tuha kada dipakai lagi. Pakai tarai mau seminggu mangga. Sekalinya didatangi sidin kiai tuha tadi, bolehlah guru aja kami berkorban sapi seekong belepan. Ujar guru boleh hai aja guru, orang sana kan membuliakan kode di sini boleh, siapa berpadah kada boleh di sidin. Mun itu guru aja mun boleh belepan kami berkorban aja di ayo aja sidin. Cuman di sidin sebelum bulik ikam aku nak bertakun, anakmu nang paling haloi itu ganal kah haloi kah? Nang paling haloi guru ay masih haloi lagi. Nah perlu ikam ketahui jisidin, sapi itu ganal tinggi, anakmu rendah halus, otomatis anakmu kada kau melompat ke atas. Oma guru aja jangan tertinggal anak ulun. Ulun ada usul aja guru supaya anakmu tuh kawajuan naik ke sapi itu, ikam menukar kambing seekong. Hagin apa guru? Hagin kejajakan anakmu meloncat ke atas. Masuk akalnya berkorban sapi seekong, kambing seekong belepan boleh? Siapa bilang kada boleh? Jangankan belepan, sapi seekong 10 orang boleh asal tambah kambing 3. 20 gen boleh tambah kambing 13. Itu namanya kiai berpolitik. Jadi kiai berpolitik kada dilarang, nang penting cocok dengan pakihnya. Tapi kalau kada berilmu, bujur mengakali orang, maka itu bagus berilmu. Walaupun kayak apa anak kita harus berilmu agar kita jangan gagal menjadi orang tua yang baik. Satu. Yang kedua yang membuat gagal jadi orang baik, wal hirsu ay alat dunia, terlalu tamak, terlalu berambisi dengan dunia. Padahal dunia ini buat sengsara, dunia ini membosankan. Apa tidak bosan? Hari-hari makan lauk daging bosan, hari-hari makan lauk hundang galah bosan, hari-hari makan iwak asin mungkin bosan lagi, karena dunia membosankan. Dunia ini buat sengsara. Kebanyakan makan daging naik tensi, kebanyakan makan hundang galah kolesterol, kebanyakan makan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan ikan laut reumatik, kebanyakan makan di rumah orang sarik. Kan buat sengsara. Dunia ini menipu. Apakah dia tertipu kita? Amun waktu lapar nyaman kita makan, bila sudah kenyang suruh makan pulang, kada nyaman lagi. Mana nyaman tadi? Menipu. Tapi kalau dalam surga makan pertama nyaman, nang kedua makin nyaman, makin nyaman, makin nyaman. Dan di surga makan bukan karena lapar, tapi litalazzus, hendak benyaman-nyaman. Kalau kita makan karena lapar, maka bila kenyang kada nyaman lagi, kan menipu. Kita ni lagi anom bunga-bungas, ulun ni lagi anom kayak Samsul Bahri. Ada yang bilang mirip Afgan.
Bukan ulun yang mengaku mirip Afgan, orang yang bilang sampai tadi bilang mirip Afgan. Ulun saja kada sadar kalau ulun ni gagah. Ulun panggil santri, coba ulun putarakan video Afgan tu yang mana orangnya. Sekalinya Afgan bernyanyi pakai kacamata, judul lagunya Kehilangan Cinta. Sekali ku perhatikan dasar mirip on ulun kan. Amun lagi anum bungas kayak Datuk kayak Samsul Bahri. Sudah tuha kayak Datuk Meringgi. Nih nang hadir nih. Lagi anum banyak nang kayak Ayu Tinteng bungasnya. Sekali tuha mirip Mak Lampir. Manipo kalau amun imbah menikah bahagianya minta ampun. Hadang kena. Amun anak sudah 6 cucu 3, mana kebahagiaan? Menipu. Amun imbah nikah kamar bau parfum Casablanca nang laki, nang bini bau parfum sedap malam, indahnya. Seakan-akan dunia milik kita berdua. Potai. Amun dunia milik dia berdua, kita hendak diandak di mana? Tunggu kaina amun sudah tuha. Amun sudah tuha nang laki bebu minyak kapak, nang bini bau kancor, nang bini sakit parut, laki minik kepala, masih lawani berkata baiti jannati, rumahku ialah surgaku. Dia ada harapan. Amun imbah menikah mesranya, kemana nang laki ke situ nang bini. Ada babi pisahan. Hari panas, lampu mati, masih hai beparak, limbui awan paluh kada terasa panas. Sekali sudah tuha hanya beparak laki, napa kesini aja beparak, kesana sikit orang gumap puji siden. Ada orangnya datang, ada jauh kada, jilbabnya agak singgang sedikit. Laki beparak sarik sidin. Kebetulan lakinya kada mandi juga, guring no tangan ke atas. Oma kelihatan rumput laut kelihatan. Amun imbah kawin ya Allah, nang laki manggil bini ading, yang bini manggil laki kakak, ujungnya yayang panggilannya. Sekali sudah tuha mulai bergegeleran. Kemana laki piancil? Tahu jenang tuha ni kada sengbulikan kemana kah? Tadi belalahnya. Laki pada kenaan tuha adalah bilang yayang lagi. Hilang. Nang laki cuma lihat bini bungkok hendak menangkok je. Oh jenang bini tahu nawai kemana kah? Rupa nang laki bepanau juga. Menipu kan? Amun lagi imbah kawin berjalan ke rumah mintuhan terpelisit batis nang bini lakas menjamba. Hati-hati sayang. Sekali anak 6 cucu 3 tahan tak nang bini kemana-mana mata uji sidin. Masya Allah, menipu kalau. Untuk apa kita terlalu tamak dengan dunia? Dunia menipu, dunia sementara dan dunia barang pasti. Di dunia ini ada 2 yang pasti. Pertama, setiap hidup pasti ada rezekinya. Yang kedua, setiap hidup pasti mati. Itu kada kawa ditawar. Innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubu ajaluhu. Sesungguhnya rezeki datang kepada hamba seperti ajal datang kepada hamba. Bukan kita nang mendatangi ajal, tapi ajal nang datang kepada kita. Amun kita yang mendatangi ajal, kita memilih maraha ulun bedude pian bedahulu, atau dibalik pian bedahulu ulun bedudi, atau ulun bedudi pian bedahulu, terserah aja. Tapi kan kada kau memilih. Bila datang ajalnya kada kawa ditunda. Siapa nang sanggup lari dari takdir Allah? Dah bisa. Sehebat apapun kita kada kawa lari dari takdir Allah. Ada kisah perbandingan orang kada kawa lari dari takdir. Orang bahari itu sebahagian bisa meramal, sebahagian betul, banyak luputan. Jadi tukang ramal anak pian ini ada ciri-ciri mati disambar buaya. Abah mamanya takutan kalau ramalan jadi kenyataan, pindahan ke pegunungan. Rumah nang di pinggir sungai, di pinggir parit, di pinggir air dijual supaya jangan disambar buaya. Sekalinya anaknya nih ganal bisa menggani abahnya begawi ke kabun. Sekalinya begawi membuat cangkol, mencangkol tanah,
cangkul tercangkul betis, luka, berdarah, infeksi, benanah, buruk, mati. Sekali diselidiki apa sebabnya, rupanya cangkulnya cap buaya. Lapas buaya laut, buaya darat menyambar. Kada bisa lari kita dari takdir Allah, siapa yang sanggup? Setiap hidup pasti mati. Kadang kau ditawar sehebat apapun, kalau ajal datang tetap mati. Sekalipun istilahnya bakawan lawan malaikat Israel tetap mati. Ada kisah, tapi kisah aja, kitabnya beda. Orang bahari itu ya ada dalam kisah, tapi kenyataan kededa kalau. Nah, kisahnya tadi bakawan baik lawan malaikat Israel. Ngarannya Adul ini bakawan oleh malaikat Israel. Rupanya malaikat Israel ini suatu saat terbaca takdir, isuk Adul bakal dicabut nyawa. Waduh, ya malaikat Israel kada nyaman nih mencabut nyawa kawan kada bepadah. Datangnya malaikat Israel menemui Adul, menyampaikan, Dul minta maaf, ini ulun membawa berita kurang baik. Napa garang ya Adul? Pian isuk bakal mati dicabut nyawa. Waduh ya Adul, kenapa ulun nang dicabut nyawa? Ulun masih anom, sawit hanya berbuah, anak haloi, bini bungas masih. Kenapa kada ihak di sebelah rumah tu aja jadul? Ihak tu 4 kali dia mati bini jadul, sadangannya mati. Uja malaikat kada kawa dulai masalah nyawa, kada pandang usia. Waduh jadul, bertukar aja. Kan ihak kada tahu juga. Ini kan cuma rahasia kita berdua. Oh jenang malaikat kada kawa dulai. Waduh jadul, apa gunanya kita berkawan kalau kada bisa membentuk kawan? Ya malaikat kawan-kawan juga, ajal-ajal juga dalam cerita. Kenyataannya beda. Cerita aja, tapi hujungnya harus kita ambil. Sekalinya mun itu jadul, ayo ai apa boleh buat ai, karena hari ini terakhir kita berkawan, pian jangan bulik hulo. Ulun hendak menjarang banyu, beulah wadai. Kita ngopi bersama, makan wadai bersama. Karena kisah akun malaikat tadi, menjarang banyu, beulah kopi, beulah wadai. Disurungi karena kisah malaikat Israel makan. Begitu dimakan taguringan, kisah aslinya kadeda. Kisah aja aslinya kadeda. Kitabnya kadeda juga. Kisah aja. Sekalinya taguringan, Adul punya pendapat. Inilah kesempatan merubah takdir. Hendak lari dari takdir. Biar isuk jangan mati. Ambil Adul buku catatan takdir tadi. Ditih Adul ngarannya paling atas. 4-5 tahun 10 akan tahun akan datang. Hanya ngaran ihak tadi. Majadul awitnya nang Tuhan hidup. Sudah Tuhan masih 10 tahun lagi, maka aku menjadi isuk mati. Dihapus Adul ngaran paling atas. Hapusnya ngaran paling bawah, pindahnya ngaran ihak ke atas, ngarannya paling bawah. Alhamdulillah jadul selamat, ihak isok mati. Sekalinya terbangunan malaikat dalam kisah tadi, sebenarnya aslinya kan bisa guring malaikat, cuman karena kisah tadi terguringan juga sih din. Begitu bangun, sekalinya je malaikat, Dul, aku terima kasih benar awan ikam, nyaman benar wadai ulahanmu. Saking nyamannya teguringan ulun, maka je malaikat sebagai ucapan terima kasih, ulun kada jadi mencabut nyawa nang paling atas, ulun mencabut nang paling bawah aja. Noham jadul selamat tam. Maka tak alih sudah. Lari kemana? Tidak bisa. Kematian tetap datang, rezeki tetap ada. Kalau rezeki habis pasti mati. Kalau rezeki masih ada, tetap hidup. Ini dua nih barang pasti. Nang kada pasti akhirat. Kita nih kada ada tahu kemana kita digiring kena. Ini nang kada pasti, maka dahulukan nang kada pasti, kebelakangkan yang pasti. Bila tak imbai urusan akhirat dengan dunia, dahulukan urusan akhirat. Dunia kada akan pergi. Tapi kalau mendahulukan dunia, akhirat bisa lepas. Contoh, kita tulak ke orang Aro, disurungi soto Banjar sepiring seorang, itu kan barang pasti itu soto. Mana nang kada pasti wadai, ada wadai, ada buah-buahan di hadapan.
Itu siapa yang punya tergantung. Siapa yang terdahulu tangannya mendarat di atas wadai, itulah yang terdahulu ampunnya. Maka kalau dipersilahkan menyantap hidangan supaya kita jangan kehilangan wadai, dahulukan wadai, karena itu barang kada pasti. Kaina makan soto, bila kita berhemat makan soto habis wadai dihantam kawan berdahulu. Kalau kita makan wadai, soto kada kemana, tetap. Tapi kalau makan soto, wadai kada selamat. Kada mungkinlah sesuduk kawan, sindok kawan menyebelah ke soto kita. Kalau masih menyebelah, bantai onsiko. Tama benar. Survei dah membuktikan. Ulun masih pengajian, disuruhnya laksa, di sana laksa kayak lontong. Nah, laksa sepiring seorang ada di situ di hadapan, kuih betil menurut kami sana, amparan tatak, apam pisang. Nah ya tuh ada 2 himpil maka lembut. Ulun ini kan kedatahan memakan nang karas, nang lembut-lembut aja karena kadapat kau betetalan. Jadi ulun hendak banget dia apam pisang dah. Cuman kan laksa nih, bila makan apam pisang berdahulu, makan laksa kada semangat lagi. Nang cucuk laksa dahulu apam pisang cuci mulut. Cuman terpikir kalau kau dihulu orang, tapi pikir hati pulang kada mungkinlah murid berdahulu pada perguruan, karena di hadapanku juga. Soal kalinya hanya berapa kali menyuap, hilang syuting dah. Berdoa ulun, ya ulun mudahan ya Allah engkau selamatkan nang sehimpelnya lagi. Sekalinya belum habis selesai, rupanya masalah kuih menguih kita tahu di perguruan lagi, hantam din juga. Kenapa saya maka kehilangan apam pisang? Karena ulun mendahulukan yang pasti. Kenapa orang kehilangan keselamatan di akhirat? Karena terlalu mengutamakan dunia. Hidup sehari semalam 24 jam, disuruh sembahyang 5 kali, sehari 10 menit, taruhlah 60 menit sejam. Kalau 24 jam kita bernapas hidup di alam dunia, sejam aja disuruh hagian sembahyang, masih juga kada sembahyang, taliwat juga. Itu namanya tamak. Itulah yang membuat kita gagal menjadi orang baik. 2. Nang ketiga, wassuhu bil fadli, terlalu pelit dengan kelebihan yang ada. Mestinya kita jadi orang berduit itu bagus dah, tapi nang pamalar benar, ini gagal menjadi orang baik. Namun kita nang kada sugih ni asa adanya ai. Ini galang kayak telunjuk, kalung kayak kalingkingan. Lalu kotak wakaf, orang memberi 2000-nya 2000 juga. Padahal kalung kayak kalingkingan ganalnya. Berusialah bu ai kada panjang umur mati. Laki kawin pulang. Galang pian nang ganal tu bini anom makai. Tulak ke orang undangan, oh mabungasnya ai bini anom. Kenapa? Galang bini tuha. Seorang maka di kuburan ditakuni, dari mana dapat harta? Ikam kamanakan harta? Orang membangun masjid adalah menyumbang dada, kada ditebu mati. Awak maka tuhuk bercari bekikih, bulah gambung, bulah wadai segala macam. Ternyata kada ada tebu mati, rugi kita. Bini anu maka nyaman ninya, bilanya mati ditakun malaikat. Dari mana kau dapat galang ganal? Warisan bini tuha ajanya. Awak maka makanya malam ini bila surban ulun ni berjalan, harus ada yang membuat sesuai dengan ganal kepala. Bila kepala ganal, ganal jo kopiahnya. Bila halus, halus jo kopiahnya. Jangan mau empati kawan, kawannya 1000 membuat dia, karena sidin sawahnya cuma setengah anggaran, kita 10 hektar sawah, jangan 2000 juga, sesuaikan. Berusia lakas mati, rugi kada tu mati kita. Kami lelakian kan gitu juga. Namun sudah banyak berduit, mobil Alphard, rumah tingkat 4, bini ba-4, apa kurangnya lagi? Masih jo pemalar, berusialah umur kada panjang. Imbah mobil Alphard diambil orang, rumah bertingkat 4 ambil orang, bini nang ba-4 dikawini orang. Maka nang sadihnya nang mengawini supir nang kita nang sariki semalam tuh
berhimmat kita menyariki sekali kita mati nyangawini bini kita. Ulun menyaksikan seorang di film Indosiar. Seorang maka ditakuni di kubur, apa yang kau perbuat ketika masjid memerlukan dana? Pernah dak ikut menyumbang? Sesuai dak dengan penghasilanmu untuk menyumbang? Bila kada takor kita tuhuk bercari kada tebu mati. Laki anu maka nyaman belingkon di rumah kayak ular sawah, menikmati kekayaan kita, rugi kita ditanya, mau laki anu ditanya nyaman ninya warisan abang jinya. Laki tuha, makanya kita harus berniat baik. Bila ada rezeki kita menyumbang, itulah rezeki kita, itulah harta kita, itulah nang dapat pahala untuk kita di dalam akhirat nanti. Ada kisah di zaman Nabi Musa alaihissalam. Ada orang laki bini harunuman. Coba pangbang je kita nih bangun malam berdoa sembahyang malam supaya kita sugih. Kada usah lawas 6 bulan aja nyaman nyumbang. Kalau 6 bulan sugih sawat imbah masjid nih. 6 bulan aja. Kenapa garang makan 6 bulan jenang laki? Amun lawas sugih je ikam ni kawin pulang. Jadi 6 bulan aja jenang laki dia harapan. Kita bangun malam minta sugih 6 bulan dia ada harapan jasidin kabul. Ngapa garang jenang bini kai pada kabul jasidin kita bakal lahir terus au bertangkar terus. Apa kada bertangkar aku jasidin ikam ni penguliran han jenang laki ikam ni karena hitungan ular sambur anak bermamai terus wajar aja jasidin aku hitungan ular sambur ikam hitungan ular sawah penguliran bener han jenang laki kai pada kabul. Ini aja jenang bini kita tulak ke rumah Nabi Musa aja, minta dengan Nabi Musa didoakan supaya sugih 6 bulan aja. Sekalinya Nabi Musa menjawab maijabah bukan 6 bulan tapi setahun, hanya berniat hendak berwakaf ditambahi Allah sugih 6 bulan. Maka itu jan Nabi mana kasamalun min sadaqatin patasaddaqu, tidak akan kurang harta nang disedekahkan nih malam tadi nang kita nyambut bilang tadi itu tidak akan berkurang. Nabi berani bersumpah kada akan berkurang. Maka itu bersedekahlah olehmu kata Nabi, sekalinya diijabah Allah setahun. Begitu sudah sugih berhimat bawakaf menyumbang sekalinya 11 bulan 29 hari berarti sehari sugih lagi. Bahimat tinggal sehari itu kada jua miskin talimpua sekalinya 6 bulan kada jua miskin dima. Kenapa maka kada mau miskin kita jenang bini? Kada mungkin pulang Allah Ta'ala kada ingat mengambil. Datang kepada Nabi Musa, coba tanya Allah kenapa kami ini talimpua 6 bulan. Munajat Nabi Musa kepada Allah, Allah menjawab kayak apa kata Allah aku hendak mengambil. Kenapa? Karena saya sudah berjanji la in syakartum la azidannakum. Maka itu kita pasang niat, mudah-mudahan berkah kita memasukkan duit barangai 5.000 kah 2.000 kah, mudah-mudahan tahun hadapan kaina kita banyak rezeki. Bila banyak tak banyak jua. Innamal a'mal bin niat, hanya saja amal itu tergantung niat. Bila kita berniat baik 70 pintu pertolongan dibuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita jalan surban sebentar, permintaan sebahagian panitia. Nah, yang malilang tadi tukang baca syairnya 5 menit jadi diam. Imbah tu aku sambung pulang 5 menit baru wabillahi taufik wal hidayah. Nah, imbah belila imbah sumbangan surban berjalan kena surban ini dililang. Boleh kena surban ini lewat diperiksa berapa wani maandak harga. Duitnya untuk masjid. Nah, siapa nang hendak berjalan? Berempat maka berempat berdua kalau berdua 2 buncuk. Mainkan suara.
Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. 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 سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله الله. سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله الله. سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدي محمد آمين قطبي حبيب النبي. سيدي محمد آمين قطبي حبيب النبي. سيدنا النبي. Suaranya ibu-ibu. Nabi Sidana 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 Nabi Sidi Muhammad Amin Qutubi Habibin Nabi Sidi Muhammad Amin Qutubi Habibin Nabi. Sambil berjalan kita nyambung. Adapun yang membuat penghalang kita menjadi orang baik, yang keempat wariya fil amal. Kalau beramal selalu pamer. Bila dipuji orang takurihing sampai ke hintuhut. Bila orang kada memuji garing seminggu. Ini orang kena penyakit riya. Orang kita beramal harus ikhlas. Orang ikhlas itu kata Nabi, wal ikhlas yuhassinul a'mal. Ikhlas itu binting amal. Orang beramal ikhlas itu kayak gula. Gula itu walaupun kada dihargai orang, gula selalu disalahkan,
gula kada pernah disanjung, tapi gula tetap manis larut di setiap banyu. Masuk kita ke warung kopi, sekalinya kemanisan yang disalahkan gula. Ini kebanyakan gula, esok masuk pulang ke warung kopi, sekalinya pahit kopinya, yang disalahkan gula pulang. Ini kesedikitan gula. Begitu masuk ke warung kopi nang ketiga, cocok gula wan kopi, nyaman, yang dipuji, ini baru mantap kopinya. Kopi nang dipuji, kena salah gula disalahkan, nang sedih lagi kena giliran penyakit gula pulang. Ini kena penyakit gula nang Tuhan aja sidin. Tapi gula tetap larut manis. Itulah gambaran orang beramal ikhlas. Orang beramal ikhlas tu ya guru kami kayak orang behira. Orang behira tu punya kelebihan sebanyak 3. Pertama, bila hendak behira kada suah menunda, walaupun terbangun jam 1 malam, hujan gerimis, musim hantu pucung, orang sebelah rumah hanya meninggal, tetap kita behira, tahan menggerak bini. Ada kita menunda, kain aja isok, tarai isok, muka ada kuning tapi antara dua lah, muka ada hijau, makan kangkung hijau. Kalau orang beramal ikhlas kada pernah menunda-nunda. Yang kedua, orang beramal ikhlas kayak orang behira, kada pernah menyesal walaupun memakan durian, makan lauk hundang galah, tabehira kada pernah menyesal. Sayangnya hundang galah tak keluar. Dada malah alhamdulillahillazi azhaba anni al-azza wa afani. Orang berbuat ikhlas tidak pernah menyesal. Yang ketiga, orang beramal ikhlas kada pernah menghitung-hitung. Orang behira suahlah menghitung. Yuk kita berapa kali masuk ke WC seminggu, kada suah menghitung, bebungulan menghitung ninto. Nah, orang beramal ikhlas tu kada suah menghitung-hitung amal, tapi yang dihitung-hitung dosa. 3, 4. Yang kelima terakhir, yang membuat kita gagal jadi orang baik, waria wal i'jab bira'yi, mengagumi kehebatan sendiri, asainya hanang baik. Kita ni kada boleh merasa hebat sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Karena kita ni sebenarnya kalau kita hendak menyelidiki, kita ni awan hayam gin kalah. Coba lihat hayam. Hayam itu punya kelebihan. Hayam tu kalau senja anaknya dikumpulkannya, masukkan ke kurungan. Suahlah kita melihat anak hayam berkeliaran di malam hari, kada suah. Suahlah kita melihat ada anak hayam berkeliaran di malam tahun baru. Nah, berkeliaran anak siapa? Anak kita. Berarti kita kada lebih hebat daripada hayam. Maka itu kita jangan memandang diri kita paling hebat daripada orang lain. Kenapa? Sekurus-kurus ikan pasti ada dagingnya, tapi selamak-lamak ikan pasti ada tulangnya. Sehebat apapun kita ada kurangnya. Ada kisah orang pintar, detailnya doktor profesor, hendak menyeberang sungai luas kayak Kapuas itu kan luas, pakai perahu jongkong, nang menambang berdua, nang tukang kayu, seikong di hadapan, seikong di belakang. Pak profesor duduk di tengah sambil memandir. Lalu ya Pak profesor ikam nang di hadapan ni tamat apa sekolah? Oh Jasidin, aku Pak Ai kada sekolah lagi, aku cuman tamat SMP. Kasihannya nasib mulideng ja. Aturannya ikam nih sambung SMA, sambung kuliah. Berarti dingai ja ikam nih sudah menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Berenanya kada berduit pang. Takuni pulang nang di belakang deng ja ikam tamat napa? Janang di belakang aku tamat SD. Aja profesor ikam ni parah lagi daripada nang di hadapan. Berarti ikam ni Jasidin sudah menyia-nyiakan separuh hidupmu. Rupanya sampai di tengah laut, rupanya perahunya bocor, karam. Janang berdua, Pak profesor bisa lapian berkunyong, bisalah berenang. Ja profesor mana bisa aku berenang. Masya Allah, janang berdua. Berarti bapak ni sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Kenapa? Lah kalau kada bisa berkunjung tinggalam. Kami masih ada separuh lagi Jasidin berkunjung kekanakan selamat. Ternyata sehebat apapun tidak terlepas kerja sama orang lain. Kenapa orang sugih hebat? Karena ada orang susah umpat begawi. Kenapa penceramah maka hebat? Karena ada orang yang mendengar. Amun dia ada yang mendengar, ulun disuruh ceramah di sini seorangan, bebungulan. Biasanya dibawakan orang tali.
Ini jangan muka ada hanau gula, muka ada ranyau gila, antara dua aja. Ternyata hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Maka itu kata sahabat Ali, kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah engkau di sisi manusia, tapi di sisi Allah paling baik orang. Tapi janganlah kita sesama kita merasa kita paling hebat orang. Maka sehingga kita bisa hidup harga menghargai, hormat menghormati, sehingga kita hidup bersatu, damai, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Sudah bercerai runtuh pulang 2 kali kanannya. Maka itu mudah-mudahan pertemuan kita di malam ini betul-betul akan mendapatkan keberkahan yang sebanyak-banyaknya. Disingkat waktu ini sudah habis memungut. Nah, rezeki yang ada pada sempian ulun doakan, yakin aja pian. Yakin aja ulun sedang musafir. Doa orang musafir itu sekalipun kada alim diduga sangat akan diijabah oleh Allah. Ulun mendoakan mudah-mudahan pian nang menyumbangkan harta malam ini dimurahkan Allah rezekinya, disihatkan badan dan keluarganya, dipanjangkan Allah umurnya, sehingga tahun-tahun akan datang lebih baik kehidupannya. Amin Allahumma amin. Wabil khusus ulun doa akan, tapi ulun kada menyambetakan. Pokoknya doa baik hagin siapa nang ambil surban ulun tadi. Bila kada mahal ulun bawa bulik paling kurang 300. Amun di bawah 300 kada jadi. Bang Rudile bawa bulik aja tahan agin ulun. Ceramah di mana-mana. Ayo siapa nang sanggup maandak harga sorban ulun nang dipakai tadi. Bila ada nang berminat nang maambil silahkan, ulun kasih waktu sedikit aja. Bila kada ulun tutup sorban bawa bulik. Angkat harga berapa? 500. Tuh nang di pinggir parit tuh di Sesahuti kalau kita jungkang ke sungai. Berapa? Ini ada nang hendak 500. Siapa lagi nang sanggup melebihi 500? 700. Nah, nih ulun sudah selesai ceramah, ulun serahkan awan ibu nih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.